Pa nthawi imene ena kumaganiza kuti they can beat the system kuja kumanena kuti yayi awa adalembetsa mwina kalekale kapena awawa ati funso lina limene nalandiranso ndi limeneli. Of course ndinayankha koma ndikhulupirira likayankhidwa kuchokera kwa inu likhala lolongosoka kwambiri. Akunena kuti sizingatheke kungothyola kadi ndikupita kukalembetsanso kuti yayi ndikukakhala ngati tsopano kuti ndikufanga uja ilandiphonya kalembera wapita kuti ndingothyola kadi ndiye ndibwere tsopano nzalembetse beating the system. Zoma kwambiri pa nkhani imene yakuti to beat the system kozokhala kovuta kuti wapange beat system yathu chifukwa zimene zimachitika munthu akabwera kudzalembetsa amakhala ngati wapanga application. Ndiye tikatenga information yonse ija dindo zadzala ndi nkhope yake signature yake date of birth zonse zimene tikatenga zonse kuna kukhala address yawo zonse zipita mu system timakazipanga ndondomeko ina yoti tionetsetse kodi munthu amene wabwera kuzafuna national ID alembetsako mbuyomu ne system ija imangana zonse za mbuyo zonse ndikuona kupanga kompera kuti munthu amene wabwera lero ndi ena amene anapita kalekale zikugwirizana bwanji. Akalona palibe kuti sizikufanana ndi amene munthu tisipana amampatsa namba yake yoti ya national ID. Ndi chifukwa chake kuti ife tifite kuti tampanga munthu tamule makondo athu pompo timuza kuti ayi namba yako ndi sizitheka. Chifukwa sisi tiwena kuti idani iyangane bwino zonse kuti munthu uyu salembetseko mbuyomu munthu uyu diyanena zona zonse ticheka zonse bwino kena kuima mpatsa nambala yake kuti apange. Ndiye kuti afike kuti angakhoza kupanga beat system yathu ndikovuta chifukwa imatha kuti uzotoka munthu alembetsa kale and already masiku amene tagwira ntchito iyi tapeza anthu ambiri nambala yabwino kuti anthu ena alembetsa mbuyomu koma anabweranso apeza mali kuti awiri ndiye timapeza kuti imodzi chatichotsa imodzi khala imene igwire ntchito kuti tapatse nambala yawo. Ndiye kumaso kumlandu choncho ndi mlandu kumene kulembetsa kabiri ndi mlandu ndipo pali chilango chake chimene akhoti amapereka chifukwa kuti munthu ulembetsa kawiri. Tingoona kuti palaini pali ndani apa. Hello. Ndaswera kaini mwaswera bwanji kumeneko. Zikomo tidziwane dzina komanso amene mukuimbira foni yanu. Dzina nda? Hello. Dzina komanso kumene mukuimbira foni. Dzina komanso kumene mukuimbira foni wapo. Ndikubidira amene wasidi kumvana ati pezenso bwino lomwe 0886074594 ndiye nambala yathu imeneyo mutha kutiimbira pamenepo kuti titenge ndemanga komanso mafunso amene muli nawo. Mwina tingochita ka break pang'ono tikachoka ku break iko kena kudzatha kutengano mafunso komanso ndemanga zimene Amalawi muli nazo chifukwa mafunso ngambiri komanso ndemanga zonso nzochuluka. Tichite ka break pang'ono kena kutibwerezo. Uthenga wapadera okhudza kalembera wa unzika owonjezera. Bungwe la National Registration Bureau NRB likudziwitsa anthu onse mdziko muno kuti bungwe lichititsa kalembera wina owonjezera wa mzika m'makonsolo onse a mugawo loyamba akalembera wachisankho kuyambira pa 29 December 2024 mpaka pa 4 January 2025. Makonsolowa mugawo loyamba lakalembera wachisankho ndi Achitipa, Karonga, Town ya Karonga, mzinda wa Mzuzu, Nkhotakota, Ntchisi, Salima, Dedza, Balaka, Machinga, Chiladzulu, Neno, Phalombe ndi Mulanje. Bungwe la NRB lachita izi pofuna kupereka mwayi kwa onse amene ali ndi zowayenereza koma sanalembetse mukondo la unzika m'makonsolowa kuti alembetse mugawo loyambali. Ntchitoyi ithandiza bungwe la NRB kuti likhale ndi nthawi yokwanira yopereka nambala za unzika molingana ndi ndondomeko zonse zakalembera wa unzika. Bungwe la NRB mogwirizana ndi makonsolo alengeza malo onse omwe kalemberayu achitikire. Nzika zonse zomwe ndi zovomerezeka koma sizinalembetse mukaundula wa unzika zikuyenera kugwiritsa ntchito mwayiwu kuti zilembetse mukaundula wa unzika. Onse amene akulembetsa koyamba adzafufuzidwa molingana ndi malamulo akalembera wa unzika ndipo bungwe la NRB lili ndi udindo okana kapena kuvomera kulemba mzika malingana ndi malamulo akalembera wa unzika. Bungwe la NRB likudziwitsanso anthu onse kuti kulembetsa ana omwe sanakwane zaka 16 komanso kulembetsa kopitirira kamodzi
ndi mlandu ndipo likuchenjeza makolo komanso onse amene amayikira umboni kuti kupereka umboni wabodza ndi mlandu. Onse opezeka olakwa pa milandu yotereyi adzamangidwa motsatira malamulo. Bungwe la NRB likulimbikitsa anthu onse oyenera kulembetsa kuti akalembetse mukaundula wa unzika mwansanga kalembera onjezerayu akayamba m'makhonsolo omwe iwo akukhala. Ngati mufuna kudziwa zambiri imbani foni ku NRB call center pa 488 kapena 013 700 700 kapena SMS kapenanso WhatsApp pa 09870 74071 ndi 09870 74073 kapena lembani email ku callcenter@nrb.gov.mw. Tabweranso ndi programu ya Dziwani zakalembera wachisankho komanso wa mzika wachibwereza. Tikunena zimenezi chifukwa tili mu nyengo ya kalembera wachibwereza. Mu nthawi imeneyi okhaokhawo amene adalembetsa kuchokera pa 21 kumabwera mpaka na kufika pa 11 December ndi amene ndithu ali ndi mwayi kapena nthawi idawathera adalembetsa mu system ya NRB koma mwina zitupa sizidatuluke nkufikira na nthawi yoonena kuti kutseka ameke atseka kuti basi tathera pamenepa amene ndi amene ali ndi mwayi mu nthawi imeneyi. Ndiye tingoona mauthenga amene inu mukutumiza komanso ndemanga zanu kupyolera pa 0886 074 Hello. Mwaswera bwanji bambo? Ndasweranso bwino dzina komanso kumene mukuimbira foni. Kwa Mazengera mukutsata bwino programu iyi? Chabwino muli ndi funso kapena ndemanga kwa Mazengera? Chabwino. Chabwino kwa Mazengera akuyankheni ndithu pa wireless. Zikomo. Tikutero ndithu ndemanga komanso mafunso omwe amalawi muli nawo program ya Dziwani zakalembera wachisankho komanso wa mzika wachibwereza. 0886074594 pa Radio 1 komanso NBC TV 1 osewalanso NBC Digital. Hello. Yayi amene watithawa ndikhulupirira kuti atipezenso bwino lomwe. NBC, hello. Chabwino ndikhulupirira mwina mungofotokozerapo tikudikira kuti tenge ndemanga zina ndi ndani kodi akuti mungobwerezanso mungotsindika ndi ndani adzalembetse mukalembera amene. Zikomo kwambiri. Chimene tikunena ndichonena kuti magulu amene angalembetse mukaundula wa voti pa nthawi imene tingatsegule ma center alipo magulu awiri. Choyambirira tanena kuti maboma onse amene anali mu chigawo choyambirira chakalembera wa voti amene analipo maboma okwana 14. Kunapezeka kuti pa nthawi imene chigamulo cha kukhoti chimabwera kuti aku National Registration Bureau akonze ndondomeko zoti awathandize amalawi amene asanalembetse ngati nzika alembetse sanathe a National Registration Bureau kuti akonzeke mwachangu mpaka nakuti atumize anthu oti akagwire ntchito imeneyi mpaka kunafika kuti tinatseka masenta amenewo. Kenako tinapita mu chigawo chachiwiri. Mu chigawo chachiwiri analipo amalawi ena amene anabwera kudzalembetsa ndi a National Registration Bureau. Komano kuti munthu adzalembetse kwa ifeyo a Malawi Electoral Commission pamafunika kuti a National Registration Bureau munthu uja ampatse nambala, National Identity Card Number. Ndiyeno kunapezeka kuti masenta ena tinatseka anthu ena asanapatsidwe manambala amenewa. Chimodzimodzinso mu chigawo chomalizira cha number 3 analipo ndithu amalawi amene anapezeka kuti analembetsa ndi National Registration Bureau koma masenta tinatseka iwo asanalandire manamba zawo. Ndiye chimene tikupanga panopo nchonena kuti kudzera ku National Registration Bureau masenta atsegulidwa kuwalola anthu amene anali mu gawo loyambirira kuchokera pa 21 October kulekezera pa 3 November pamene timatseka gawo loyambirira.
kuapatsa mpata anthu amene amafunika kuti akalembetse ndi National Registration Bureau kuti athe kulembetsa ndi inu ameke akalembetsa ndi National Registration Bureau kenako achoke pamenepo adzathe kulembetsa ndi ifeyo. Anthu amenewa ndi amene gulu loyambirira limene tikuliyang'ana maboma onse 14 tawatchulaja. Gulu lachiwiri ndi la Malawi amene analembetsa kale ndi National Registration Bureau koma anali asanapatsidwe nambala ya unzika. Panopo popeza National Registration Bureau atiuza kuti manambala aja aperekedwa ndi kuti anthu aja ali ndi kuthekera kuti akabwera kwa ife titha kudzawalemba. Choncho magulu amene tikulemba ndi magulu awiri amenewa. Magulu amene analembetsa kuchokera mu gawo lachiwiri ndi lachitatu la kalembera analembetsa ndi National Registration Bureau koma sanapeze nambala ya national identity. Anthu ena amene tikuwalemba amene tiwalembe ndi amene angakhale kuti analembetsa kuchokera pa 21 kulekezera pa 4 January chaka chamawa, kapena amene angakhale kuti akulembetsa panopo kuchokera pa 29 imene atsegula masenta a National Registration Bureau mpaka na pa 4 January. Okhawo amene ali mu gulu limene lili ndi amene tikuwalemba. Ndilongosole kuti kodi anthu amene watidzadziwa bwanji. Ndondomeko ndionera kuti munthu akafika ku center kuti akalembetse tikatsegula ife ya Malawi Electoral Commission. Chifukwa pano simunatsekule. Panopo sitinatsekule. Panopa pali a NRB kaye. Tikatsegula ife ma center a Malawi Electoral Commission, kuma center kuja kukhalaso a National Registration Bureau amene ntchito yawo ikakhala kutsimikiza kuti kodi a Emmanuel Chikonso abwerawa ndi umboni onena kuti analembetsadi. Titsimikize ngati zili zoona, ndipo akatsimikiza kuti inuyo ndi muli mmene momo ndi pamene mungabwere kwa ife kudzalembetsa. Choncho ndondomeko ikhalena kuti munthu akafika koyambirira kufika kukhala pa desk la officer wa National Registration Bureau. A NRB saweruka ngakhale afike kuti atsiriza pa follow paopa. Tinene kuti aweruka chifukwa chonena kuti pakatipa pali zina zoti ayenera kuti achite. Chabwino. Pa follow aweruka koma ife tikamadzatsegula so ma center aja pa 10 ndiye kuti iwo adzabweranso. Tizidzakhala nawo limodzi. Koma ntchito yawo sidzakhala ya kulemba nzika zatsopano mukaundula wa unzika ayi. Kudzangokhala kutsimikizira amene analemba kale. Choncho munthu ukafika ukapita ukakumana ndi wa National Registration Bureau akakutsimikizadi kuti munthu unalembedwa akakutulutsa karisiti. Karisiti kamene koko chimodzi mwa zinthu zimene zili pamene zofunikira kwambiri ndi date imene munthu unalembetsera ndi a National Registration Bureau. Tikudziwa ena akapita kuti akayese ndi akapezeka kuti analembetsa 2018 2019 2020 mpaka na pa 20 October 2024. Anthu onsewa amene angakhale kuti analembetsa kale mbuyomu koma abweranso akufuna kuti alembetse ndi Malawi Electoral Commission, amenewo sititha kuwathandiza chifukwa chonena kuti mwayi anapatsidwa kale pamene tinatsegula masenta kuyambira pa 21 October kulekezera pa 11 December. Choncho ndi okhawo amene tikunena kuti angakhale kuti alembetsa mu nthawi imeneyi kuchokera pa 21 October kulekezera pa 4 January 2025 ndi amene tingathe kuwathandiza kuti alembetse mukaundula wa mavoti. Zimene ngati ndakumvani bwino kwambiri ndikutsatirani bwino kwa pali ena abe Malawi ina sakumvetsetsani. Ngati ndikumvani bwino ndiye kuti awa anzathu a NRB achikhungu ndiye kuti inu mudzakhala pamenepo kutsimikiza kaya asanabwere kolembetsa uko. Yes. Ndizayenda choncho. Chabwe tengeko ndemanga apa. Hello. Mwaswera bwanji bambo? Ndasweranso. Dzina komanso umene mukuimbira foni inuyo. Ndikhulupirira andithawa amenewo. 0886074594 tikutenga mafunso komanso ndemanga pa program imene ya Dziwani zakalembera wachisankho komanso waunzika wachibwereza. Tikuti wachibwereza chifukwa chonena kuti phase 1 phase 2 phase 3 idachitika kale. Tsono apa ndi anthawi amene adalembetsa kumene mukaundula wa NRB kuchokera pa 21 kufika mpaka pa 4 January pamene alekezenso
kulemba anzathu amene a NRB mu ndime imeneyi. Hello. Ndaswera bwino, kayeni mwaswera bwanji kumeneko? Ine ndi Emmanuel Chikonso, inu lanu dzina ndi ndani komanso mukuimbira kuti foni? Kuchokera kuti? Kuchokera kuti pamene mulipo pali phokoso mutasunthako. Yayi ndikhulupirira kuti ma 10 follow alero mukamati imbira chonde sunthani pamene pali phokoso kapena tsitsani wireless yanu kapena mutalikire ndi kanema yanu kuti tithe kumvana bwino lomwe. 0886074594 tikutero ndithu ndi nambala yathu imene koma tingomva kuchokera kwa inu anzathu ameki kuti panopa inu madate anu ndi ati mudakamba kupadzana paja kwanu mungotsimikiza kuti pamene awo akuyamba akutha kumaliza pa 4 January ayamba pa 29 December amalize pa 4 January inu mukhala mukuyambira pati kumapita kuti zikomo kwambiri. Choyambirira ifeyo kalembera ameneyu tikapanga magawo atatu. Gawo lililonse likakhala la masiku asanu 5. Ndipo tidzamba kulemba makonsolo amene anali gawo lachitatu la kalembera wa mavoti. Kumeneku tidzapitako kukayamba kulemba pa 10 January ndipo tikalekeza pa 14 January. Imene ili ndi makonsolo a mugawo lachitatu la kalembera. Chabu imanikayi abota ndikudulani mwina pali funso lofunikira kwambiri apa. Hello MBC, hello. Tikutero kuti mukamati imbira chonde onetsetsani kuti muli pamalo oti titha kumvana bwino lomwe. 0886074594 ndiye nambala yathu imeneyo. Hello. Izi ndizokhazo zija manena zija kumapitiriza ndi makamba nkhani ya madate kunena kuti muyambire liti ndipo mwakamba kuti za masiku 5 zanu muzitenga masiku 5 mukupichita mafezi onse atatu zoona. Ndipo gawo lachiwiri tikangana tikalemba ku makonsolo amene anali mu gawo lachiwiri. Kumene kuku tidzapitako pa 20 January tikalemba kuchokera pa 20 January kulekezera pa 24 January. Amene ndi makonsolo onse amene anali mu gawo lachiwiri la kalembera wa mayina mkaundula wa voti. Potsirizira tikapita ku makonsolo amene anali mu gawo loyambirira kapena mwachidule ku makonsolo amene pakanali panopo a National Registration Bureau akulemba anthu amene sanali ndi mwayi olembetsa mkaundula wa unzika. Kumeneku tikayamba kulemba pa 30 January ndipo tikamaliza pa 3 February. Masiku 5 gawo lachitatu, gawo lachiwiri komanso gawo loyamba. Kupereka mwayi kwa Malawi amene pa zifukwa zina sanathe kupeza nambala ya unzika komanso sanathe kulembetsa chifukwa chonena kuti mu gawo loyambirira la kalembera wa mkaundula wa voti a National Registration Bureau sanathe kulemba anthu nthawi imeneyo. Kodi inu mukalemba achikhungu kumeneko mukalemba pa kuchokera pa 29 pano kufika pa 4 kulekeza pa 4 pa ndiye kuti basi mwathana nazo wachibwereza ameneyi azimukambiri. Ifeyo tikayamba pa 29 December kutha pa 4 January ndiye kuti amaliza kalembera wathu wachibwereza kuti tapase mpata Malawi amene talemba aja kuti athe kupeza manambala awo a unzika kuti akuse ntchito kulembetsa kumeke ku kalembera wa mavoti. Muli ndi chitsimikizo kuti pofika nthawi imene zikhala kuti zonse zili bwinobwino ndithu sipazapezeka kuti mukamba kuti pachizimatenga mwina 24 hours to 48 hours idzakhala kuti nthawi imene wina chatuluka kuti athodza kwanitsa kuzalembetsa kumeneko kumeke. Mukufuna tatsimikizira Malawi kuti ndono kumene tayika mmalo panopo yoti ife tiyambe titsogole tikalembe anthu aja mkaundula wathu kuti pa nthawi imene ameke akuyamba kugwira ntchito yawo tikhale kuti zonse tamaliza process wonse ndipo manambala anthu atuluka. Chifukwa tinayamba ife kuti tikhale patsogolo ameke abwere pambuyo kusiyana ndi mmene pangira mbuyo muja pamene tinapeza kuti ameke ndife nakukachira limodzi kunapeza kuti nthawi imene ameke amaliza kaundula wawo pana anthu ena ocheperako amene sanapeze kuti manambala awo atuluka ndi anthu amene ndi amene pano kuwathandizidwa. So kumene kutafuna kuti tisapange zomwe zinachitika zija tipezeke kuti nthawi imene ameke akuyamba onse manambala awo akhale kuti atuluka kuti zonse ziyende bwinobwino. Tinene pano kuti inu mmalemba kuchokera zaka 16
sizotanthauza kuti munthu akabwera pano kuzalembetsa kuti ndiye kuti ali ndi kuthekera kukalembetsanso kuyayi zakanso mukha anzathu azakhaso akunikanso zakaso. Zimene zimachitika ife timayamba kuyambira zaka 16 ndiye kuti pala Malawi ena afika zaka 16 tialemba ena ali zaka 17 ena 18 chifukwa cha zifukwa zina sanapeze mpata olembetsa ku NRB mbuyomo amene onso tialemba ndipo ameneyo ngati angapezedwa ndi zaka 18 ndi talemba amene mwina ndi amene angathe kupeza mwayi woti akalembetse ku meki komanso ameki ndondomeko yawo yakuti munthu akabwera amaonanso kuti chiphaso chawo chaunzika chikusonyeza kuti munthu anabadwa chaka chiti ngati zaka zakwanira amulemba ngati sizinakwanire ndiye amuza kuti ayi bambo bwererani kapena amayi bwererani muzabwere tsogolo muno zaka zika zakwana. Chabwino tikutero kuti programu iyi ndi dziwani zakalembera wachisankho komanso waunzika wachibwereza 0886 074 594 ndi nambala yathu imeneyo. Chonde mukamatiimbira mutalikirane ndi wireless yanu. Alo yayi ambiri akuoneka kuti akuyandikana ndi wireless yawo ndi amafuna kuti atsimikize kuti kodi iwowa alidi pa line. Alo mwaswera bwanji bambo? Tasweranso dzina komanso umene mukuimbira foni. Blessings mukutsatira bwino programu iyi? Mukuitsatira bwino programu ya Blessings? Tiye nayo. Oho. Chabwino akuyankhani pa wireless Blessings ati? Zikomo. 0886074594 ndi nambala yathu imeneyo. Chonde mukamatiimbira mutalikirane ndi wireless yanu. Alo. Ndaswera bwino kaya mwaswera bwanji bambo anga? Zikomo dzina komanso umene mukuimbira foni yanu. Geoffrey Banda muli ndi funso kapena ndemanga program? Ndemanga yake kutuwade rosa kuda ineyo twete NTV inapandisa jiphaso. Kodi timateka ujeni IGOT unalembesa zina la munthu ina ndi kusinjisa kulembesa ku zina lako lenileni. Chabwino. Usolanga ndimeneko. Ine ndakuyamikani akuyankhani pa wireless ya Geoffrey. Chabwino. Zikomo kwambiri. Tikutero ndithu ndemanga kapena mafunso mprogramu imene ya dziwani zakalembera wachisankho wachibwereza komanso waunzika wachibwereza munyengo imene iyi amene akulembetsa makamaka amene akwanitse kulembetsa ku meki tikuyankhula mobwereza kuti mwina tikhalire limodzi line imodzi ndi amene akulembetsa kumene kuchokera pa 21 kumakwera mwamba mpaka kufika pa 4 January koma sikuti ndiye khaikha umulembayo chifukwa NRB amalembaso zaka 16 ndiye koma okhaokha amene ndi zowayenereza ku nkhani ya zaka ndi amene ndithu angathe kulembetsa kumeneko. Alo. Mwaswera bwanji? Ndasweranso tikudziweni dzina komanso umene mukuimbira foni yanu. Ine ndi Samson Jaffa ndikuimbira kumanja kulanda ya. Kumanja kulanda ya Samson muli ndi funso kapena ndemanga? Ndikusanga ndona ndangobwera kumene ndinachoka hapo ndipo ndona pamoja na mimi tunalembesha kumkomwe ku NRB zoteka uzakana nawo mwe kulembesha kuti bore nawo. Chabwino kulembetsa kuti muvote nawo. Kulembetsa kuti like down zika ukanja unzika which means ku kaso ni mwe kuti kuvola ndi. Chabwino ndikuimbira akulu wako yankheni funso limene pa wireless ati. Zikomo kwambiri bwana wanga. 0886074594 kuyesetsa kuti titenge ndemanga komanso mafunso ambiri chifukwa timanena kuti kandimverera dakanena za maluwa osafunsa anzanuwo owafunsa ndi awali apawa thekaso anzanuwo mwina aphonya pena pake. MBC alo. Mwaswera bwanji? Ndasweranso tikudziweni dzina komanso umene mukuimbira foni yanu inuyo. Kuna Thenje muli ndi funso kapena ndemanga? Ileanga ndindamanga. Mhm.
chifukwa nthawi madani pachidali okwanira masiku 14 lema masiku 14 amene adani pacha tidakalembetsa machithauzeni yotereka kazanga tsiku lambira lomwe licha pamiteji licha ukalembetserako ya yene kalembetsa panopa ena atandawoita zimene ena ankalamfuna ndethene mdani patha ngati imene kuti ife tikalembetse ife siona sovulo limene lilonse onawochika gule kuno bwino mapandaso manthu ena aliwosayi ife takuthokozani chokera kunathenja zikomo amenewo ndithu kuperekapo ndemanga kuchokera kunathenje tikutero kapena muyankhe kaezi tingambe kwasiya ena mbuyo ndikhulupirira tiyambire kumeneko fuka mafunso ambiri mwina ochuluka amene abweranso nda kumeneko ena adachokapo zikomo kwambiri pale funso limene linachoka ku abambo aja ku Kasumulu akufunsa kuti anapangitsa ID yawo ndipo khangati kuti inasowa kailonongeka ndi afuna kuti apangitse ina choti Amalawi adzione chakuti kalembera amene kuchitika pano makamaka timafuna kuti onse amene salembetseko ku NRB ndi amene tialembe kuti iwo alowe mkaundula wathu kwa iwo amene ID yawo inasowa kailonongeka kainatani amene wapempha kuti mwina ngati akapeze mpata apite ku maofesi athu amene ali kwa DC aja akapange zimene akathandiza kuma anthu amene apita ku mafield uja kwathandiza anthu amenewo chita yoyamba njakuti alembe okhawo amene salembetseko ku NRB kuti mwina apeze mpata kuti alembetsenso ku kaundula wa mavoti ndi uthenga umene tingauze abambo amene anafunsa aja kuchoka ku Kasumulu pana funso imene anafunsa abambo aja amene ali ku Blantyre market amene akuti analembetsa dzina lina ndi amafuna kuti ayizere dzina lawo lenileni mavuto amene wapeza kwambiri ndikupeza mwayi kupezeka makamaka kwambiri kwa anthu ena amene akata chiphaso chicha kuti apite ku polisi akatenge kalata kuti abwere adzayilembetse apeza kuti dzina amene apita ku polisi kuja likusiyana dzina limene linali pa chiphaso chimene chinateka chicha enanso pali ana asukulu amapeza kuti dzina limene lili pa ID likusiyana ndi dzina limene lili ku sukulu kwawo ndi akupeza kuti mwina afuna kutenga loni zikumavuta kuti zikhala bwanji ndiye nkhani yosintha dzina si ya NRB nkhani yosintha dzina indondomeko yake imene amadzera kwa DC zimapita mpaka ku OPC kuti akapanga approve kuti dzina lisinthe ndipo dzina likasintha kati imene apasija kuti dzina lasintha licha ndiyo nabwesa kwena NRB ife timapereka umbono timakhala ndi umbono umene kuti munthu wafuna kuti dzina lake lisinthe ndipo dzina lavomereza kuti asinthe ndiye timasintha dzina lija kuti chiphaso tichipange chatsopano chokhala ndi dzina limene lasinthidwa licha ndipo zimakhalira ndi amene kuti wapempha kuti atsate ndondomeko yake yonse yosintha dzina panali Samson kumanja akuti anali kunja ndi angofika kumene ndi afuna chiphaso chawo nzika komanso athe kulembetsa nawo kulembetsa kaundula voti ndi mwina ayankha ndi anzathu ameki koma kuti alembetse kaundula unzika ife tikunena kuti iwo ndo analidwa ku maofesi athu ndipo abwere ndi umbono onse woyenera kuti anali kunja zonse zimene zafunsidwa kuti abweretse azabweretse ndipo tidzalemba zofunikira wa unzika kuti iwo ndi Malawi koma anali kunja chifukwa kuti anali kunja sanathe kubwera kuzalembetsa ndiye panopo abwera kuzalembetsa ife tialemba koma pa nkhani yakuti ngati angathe kuvota monga mukudziwa kuti nthawi yolembetsa kaundula wa mavoti inapita kale ndi mwina iwowo zikhoza kukavutirapo koma mwina pa nkhani imeneyo akhoza kuyankha anzathu akumeki zonga mbiri kodi amene akuti koyamba ati koyamba adali kunja chiphaso cha nyuwani cha unzika chochokera ku NRB zikomo kwambiri ife ngati Malawi Electoral Commission tikunena kuti tikatsegula ma center kuti tukalemba Amalawi mukaundula wa voti tilemba wina aliyense amene chiphaso chake anapanga apply kuyambira pa 21 Oktoba kulekezera pa 4 January 2025 wina aliyense amene ali ndi national ID imene ikusonyeza kuti analembetsa mu nthawi imeneyi akabwera ku malo oyenerera kuti akalembetse mkaundula wa voti ifeyo Malawi Electoral Commission tikamulemba tikampatsa mpata onena kuti alembetse nawo komanso adzathe kuponya nawo voti pa 16 September 2025 china chimene ndinafuna ndingonenapo ndichongofuna kulimbikitsa Malawi kuti tikalengeza masiku ochitira zinthu
tizitha ndithu kupanga changu kupita tsiku loyambirira ngati akunathenje imene analongosola bambo Edgar Songa akuti tsiku loyambirira lomwe anapita iyo pamodzi ndi akazi awo. Zimene zizi ndi zimene timafuna kuti tilimbikitse Amalawi kuti ndi zimene tizichita, tisamadikire mpaka na tsiku lomalizira, chifukwa tsiku lomalizira kumatha kuchitika zinthu zosiyanasiyana. Umaganiza kuti udzapanga tsiku lomalizira osadziwa kuti udwala lisanafike tsiku limenelo. Umaganiza kuti udzapanga tsiku lomalizira osadziwa kuti uchoka upita ku ntchito kapena ndi kwina. Choncho ndikofunika kuti tsiku loyambirira akalengeza kuti tikupanga kalembera wa mavoti kati kupanga kalembera wachani, tizipita msanga kukalembetsa kuti tisadzapezeke mu situation yoyena kuti tidzadandaule kuti nthawi inatithera tisanathe kukhala ndi mpata wolembetsa. Chabwino. Ndikhulupirira kuti mwina tingomva funso limodzi lenileni kenako titseke pano. Alo. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji bambwanga? Taswera dzina komanso umene mukuimbira foni yanu. Mutalikane ndi wireless yanu kuti tithe kumvana bwino lomwe. Tiyena muli ndi funso kapena ndemanga? Alo. Ndifunso lodi pena jambisa idea tu galigari de mainaso asina sina bezekabe sana bana ndeti bange banji kwa tishiwo tamani funjabe sana bana. Chabwino. Akuyankheni pa wireless kuchokera kunkhota takuthokozani kwambiri mwansanga kwambiri limenelo achikhungu director tiyankheni. Zombo kwambiri kwa iwo amene idea yawo inasowa ndondomeko yathu imanena kuti apite akatenge police report kutsimikiza kuti chiphaso chawo chinasowa. Ndipo police report ija abwese ku office kwathu kusonyeza katumboni kuti ID yawo inasowa. Akatero ife tidzalemba kuti tapatse ID ina yatsopano. Koma materials zonse amakhala omweyo. Zombo kwambiri. Ndimafuna kuti mungotsekanso kumeneko fa nthawi yachita njiro. Zombo kwambiri. So ife monga NRB tikupempha Malawi onse amene ali madera amene mukuchitika kalembera wachibwereza pa maboma amene anali mu gawo loyamba la kaundula wa unzika kuti abwere mwa unyinji wawo okhawo koma amene kuti kwena bisa alembetseko kuti ife tiathandize pa nthawi yake kuti iwo akhale ndi mpata kuti alembetse ku kaundula wa mavoti. Zomwe kwambiri anoyo chikhungu omwe nda director National Registration Bureau NRB. Abota muyimalize bwanji nkhani tsiku la lero komanso mungomba nkota mu zonse tsiku la lero. Zikomo kwambiri chimene tinafuna kunena ngati abungwe la Malawi Electoral Commission tinafuna tidziwitse mtundu wa Malawi kuti uyu ndi kalembera wachibwereza, sitinawonjezere masiku. Uyu ndi kalembera wachibwereza ofuna kuthandiza anthu amene khoti linanena kuti apatsidwe mpata wolembetsa ndi National Registration Bureau kuti kenako athe kulembetsa ndi ife makamaka amugawo loyamba la kalembera wa mavoti. Komanso tikuthandiza anthu amene analembetsa ndi National Registration Bureau mu gawo lachiwiri ndi gawo lachitatu, koma kuti pamene masenta athu ankatsekedwa anali asanapatsidwe National Identity Number. Nambala imeneja ndiyofunika kwambiri munthu kuti ulembetse mkaundula wa voti. Nchifukwa chake tapereka mpata kuti popeza panopo a National Registration Bureau akuti manambala aja aperekedwa, anthu amene aja abwere ku masenta tikatsegula kuti adzalembetse mkaundula wa voti kuti adzakhale ndi mwayi uponya nawo voti pa 16 September 2025. Hastings Bota ndakuthokozani kwambiri. Zikomo. Ndithu amene ndi Hastings Bota omwe ndi Director of Electoral Services kuchokera ku Malawi Electoral Commission MEC. Komanso nali ndi Noel Chikhungu omwe ndi Director kuchokera kumene ku NRB National Registration Bureau. Ine ndi Emmanuel Chikonso. Lero ndi tsiku lotsiriza limene ndithu la 2024. Kamene mwalembetsako mu 2024 mudachitika kalembera, kamene mwalembetsako nkuonena kuti chaka chimene chikubwerachi cha 2025 pa 16 September mudzathe kuponya voti. Ine bwanji ndikufuneni mafuno abwino a chaka chatsopano cha 2025. Tiyeni tilowe bwino pomwe mmamvera radio number 1 MBC komanso TV number 1 amene mmatuonera Malawi Broadcasting Corporation MBC TV number 1. Tsani bwino. Ikoza kusinta zintu voti yangu
ukomera tonse Malawi voti yanga ndeno ndiyachinsisi sindirengeza voti yanga. Kweni vuto lagona pati pamene pagona vuto amfumu ndiponena kuti malo ajawo ndi aine kuyambira kale kuzafika na siku lale nde ine ndikukafika pamene paje ndikukapezeka kuti pali